Maremu keni minna mule ŋa, kiti be ga ra batte ŋa, a do fasangun dawo be ga ra batte ŋa. An nan jume ŋa, an na senondini bakka naxa si ŋa kan moxo, a do butuxenu be ga ran kita sunxaso ke noxon di. A do xa an na ɲaxale lono tanpinton di kan moxo, a do xa a do miskinu benu huganti maxa an ga ɲaxale loni i sondomun noxon di salli ŋa na kiɲe. A ti an nan kilun toxo ku digan xanu benu ga rini bakka Ibnu Abbas maxa, yella Alla ga na duŋe a di hawa maxa. Alla faren ti kisono nema kamma, a ti Alla da minna mule ŋa a ra ɲa farla ɲa islaminun kamma, a do xa a ra ɲa selundinde ɲa i suma dangani bakka hutuxenu benu ga ra kita sunxaso noxon di, a do xa a ra ɲa sadaxa ŋa miskinun dangani kudo ɲaxalen ni xa nu kita sallen kota ŋa. A ti minna mule ni wajibi ɲa islami yemme su kamma, a ɲimme kamma, a do sere su a ga ŋuri an ga na faxana gella ɲaxu ŋa da lemmu. A ti gella ga na ɲi komenden ŋa hoga maxa, a ga a biralo ŋa maxa hibe ga bito bita muman kamma gelli yigande ŋa do kuntunanu ŋa, an ken kamande ŋa, an nan xawana minna mule ŋa, an na bagandi. A ti sartin beti minna mule bagande ŋa, da nan xawa kiɲene xalisin pakke way, ko jakkan moxo. A ti xa hibe gani wajibi ŋa, a bagandinden ni, a ya ni an na mude haqqe bagandi, mude be sunna ŋa da koyoyi, islamaxu ŋa da koyoyi, gelli tamare ŋa, ma maro ŋa, a do kentara ŋa, gelli mollonu ŋa, ma hibe gani biralo ŋa, ga xa maxa xa debe noxon di. Alla faren ŋa kisono nema ŋa kamma, da ko hadisen noxon nanti, Alla da farla naxo komon kamma, Alla da farla naxo komon kamma, a ya gani minna mule ŋa, mude ŋa, a tamare ma ba, ma yille wunje ma, ma hibe ga kentana ŋa, gelli hinu ŋa, kebe xa ga berene tay, komen kamma, a do horen kamma, a do igon kamma, a do yaxare kamma, a do lemne kamma, a do xise kamma, gelli islami noxon di. Ken bire ŋa Alla faren ŋa ra ɲamare ɲa, o na minna mulen kini, salo ga baka kata salli xoro ŋa, ma kata kiye ŋa xenne sunxaso ŋa a bita lagare. Sunxaso bita lagare ŋa kiye ŋa na xenu. Nawtu ke ŋa xati ya kita, na ga wala ma kita, moxa kiɲine salli xoron bire ŋa, an na minna mulen bagandi ku ŋa xatunu ay. A ti hibe ga mpasu a ya ni, an na minna mule ke, an na bagandi salo salli xoron kane. A ti basun taxa, an na minna mulen bagandi same, sunxaso ŋa ɲemene ti bito hilli ma bita bane. Xo an ga na ti 20 no bita segundi, ma kentana ŋa ma 20 no bita kabundi, an ga na bagandi ken xali, o honta noxon di. A ti, awa gemme xa, an ta gemmandangani, an na minna mulen bakke ŋa, an na tarlandi ma salli xoro ŋa na kiɲa ŋa. A ti sebe ga na bagandi sallen kota ŋa, an kamanen da junubun dabari, ma ga na ɲi misalen di, lojuru ga sabu, ken ŋa ma katu bakka, ken ŋa xati kani. A ta wajabinte ɲa ni an na tugandinden dabari. Bi maana, an ga na mungu, amma a bagandi, an na bagandi, an mungi, an ga na simme. An na jowondi, an na dabari, kudo Alla na baraɲini na ŋa ndangani. Alla ti Qur'an noxon di, xa kun be ga tonŋundi ti Alla yi, xa na faxani dabari ti ho ŋa, bakka honu ŋa, kebe ŋa da xa wajaxay, salo kota ŋa rini xay, kota be gagi ganta noxon di, kota be kapalle maxu ganta sere nana, kota be xaɲoni ganta sere nana, kahirinu ŋa i ku ɲa toɲangandanu ŋa, yella Alla ga o dema, yella Alla ga o.